Чӑвашсен профессиллӗ ӳнер искусствине пуҫарса яракан Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 141 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа мухтавлӑ ентешӗмӗр ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнче йӑлана кӗнӗ Кокель вулавӗсем иртрӗҫ. Сумлӑ хӑнасене Патӑрьелти ача-пӑча ӳнер шкулӗнче кӗтсе илчӗҫ. Нумай пулмасть пысӑк юсав хыҫҫӑн уҫӑлнӑ ҫуртра ачасене тӗрлӗ енлӗн аталанма май паракан классем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва ӳнер ӑсталӑхне вӗрентнипе пӗрлех музыкӑпа ташӑ пултарулӑхне хӑнӑхтараҫҫӗ. Тӗп залра вара Мидхат Шакиров ӳнерҫӗн куравӗ ӗҫлет. Унпа паллашнӑ хыҫҫӑн культурӑпа искусство ҫыннисем кунти ачасен ӗҫӗсенчен йӗркеленӗ курава курса тӗлӗнчӗҫ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсене Кокель ячӗ мӑнаҫлантарни сисӗнет. Кокель ячӗпе иртекен мероприятисем ҫак чаплӑ ӳнер шкулне уҫӑлма та пулӑшрӗҫ тесе калама пултаратпӑр. Ун ячӗпе эпир темиҫе тӗрлӗрен илемлӗ выставкӑсем, ачасен ӗҫӗсене хаклакан выставкӑсем, куравсем уҫатпӑр. Пӗчӗк маҫтӑрсен ӗҫӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн хаклӑ хӑнасем Кокель вулавне пухӑнчӗҫ. Залра каллех аслӑ художник ячӗпе иртекен пленэрта ӳкернӗ ачасен ӗҫӗсем. Ҫакӑ калаҫӑва хутшӑнакансен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Чӑннипе те чун савӑнать. Паян ҫакӑнта килсе вот ачасем вӗсем мӗнле ӳкереҫҫӗ, ытти ӗҫсемпе кӑсӑкланни мана савӑнтарать. Паянхи вӗсен преподавателӗсем куҫӗсем ҫунни. Ҫавра сӗтел хушшинче Алексей Кокелӗн паянхи пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах пычӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ Раҫҫейри император академине пӗтернӗ хыҫҫӑн вырӑс тата Украина авангардне пуҫарса яракансен йышӗнче пулнӑ. Репин сӗнӗвӗпе ӑна Харьковри ӳнер училищин преподавательне суйланӑ. Унта вӑл академиллӗ сӑрӑ ӗҫне пуҫарса янӑ. Литература, ӳнер тата театр пӗрлешӗвӗн искусство союзне йӗркелекенсенчен пӗри пулнӑ. Профессор Чӑваш Ене таврӑнса кунти ӳнере аталантарма ӗмӗтленнӗ. Анчах та ура хуракансене пула тӑван тӑрӑхран тухса кайма тивнӗ унӑн. Алексей Афанасьевичӑн ӳнер ӑсталӑхне 1913 тата 14-мӗш ҫулсенчех Мюнхенри тата Венецири куравсенче пысӑк хак панине шута илсе халӗ пирӗн ун ятне уйрӑмах ҫӳллӗ шайра янратма тӑрӑшмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Унтан вунпиллӗкмӗш Кокель вулавӗсем художник ҫуралса ӳснӗ яла куҫрӗҫ. Хӑнасене турхансем ял пуҫӗнче хапӑл турӗҫ. Пӗтӗм тӗллев вӑл кӑтартма Чӑваш Республикине, пӗтӗм тӗнчене, Россия кӑтартма Турхан пулнӑ, пур. Пулать! О, вот ҫавӑн пек. Пултаруллӑ ҫынсем пур чухне ял ҫӗкленсе кӑна пырӗ. Пӗлтӗр Алексей Кокелӗн 140 ҫулне халалласа ялта ҫӗнӗ музей ҫуртне хута янӑ. Ун умӗнче Лев Кураков тӑрӑшнипе палӑк вырнаҫтарнӑ. Асӑну вырӑнне чечексем хунӑ хыҫҫӑн ушкӑн музей ҫуртне кӗчӗ. Ырӑ сунса кӗтетпӗр сире хаклӑ хӑнасем. Кунта Алексей Афанасьевичӑн Харьковра ӗҫлесе пурӑннӑ чухнехи сӗтел-пуканӗ, ҫи-пуҫӗ тата ӳнер хатӗрӗсем упранаҫҫӗ. Анчах та ҫуртри температура яланах вылянса тӑни вӗсен пахалӑхне пӗтерме пултарать. Паянхи куна илсен ӗнтӗ чӑнах та ҫак музее ӑшӑ ҫитмест. Ун ҫинчен ӗнтӗ сӑмах хускатнӑ. Мӗншӗн тесен паянхи куна илсен пирӗн кунта кописем, картинкӑсем кӑна. Вот ӑшӑ пулсассӑн ӗнтӗ хӑйӗн чӑн картинисене те ҫакма пулӗччӗ тесе шутлатпӑр. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн филиалӗ тусассӑн лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Пӑхса тӑракан ҫын кирлех ӗнтӗ кунта. Туристсем килме пултараҫҫӗ. Ма килмеҫҫӗ-ха? Пӗлсессӗн килеҫҫӗ. Эпӗ пӑхрӑм Хусанти пӗр проекта куртӑм. Хусанти проект ҫинче вӗсем кунтан ӑҫта Турхантан инҫе, Шупашкартинчен инҫе, анчах уже кунта вӗсем палӑртса хунӑ ҫул. И ҫав ҫул ҫинче ҫырса вӗҫӗнче ҫырса хунӑ Дом-музей Алексея Афанасьевича Кокеля. Мӗншӗн тесен халӗ Кокель ӗҫӗсене Сотби вырӑнӗсенче питӗ-питӗ-питӗ хаклӑ. Эпӗ каласа хӑваратӑп, секрет мар, халь Кокель ӗҫӗсене ухутана тухнӑ олигархсем. Турханта ҫулсерен иртекен Кокель пленэрӗсем тӗрлӗ ҫӗршыври ятлӑ-сумлӑ ӳнерҫӗсене пухаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсемпе кӑҫал ялти культура ҫуртӗнче галерея уҫма палӑртнӑ. Кунта та ял халӑхӗ хӑнасене ҫӑварни юррипе, ӑшӑ икерчӗпе кӗтсе илчӗ. Ялти пулас ӳнер галерейине халӗ юсав кӗтет. Унтан Раҫҫей, Беларуҫ тата Украина художникӗсене пӗрлештерекен ҫак паха ӗҫсем хӑйсен тивӗҫлӗ вырӑнӗсене йышӑнӗҫ. Ӗмӗр каяллах чӑваш ятне тӗнче шайне кӑларнӑ Кокель пленэрне кӑҫал чӑваш, тутар тата ирҫе тӑрӑхӗнчи чаплӑ ӳнерҫӗсен ячӗсемпе харӑс виҫӗ регионта ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.